Шаңырағым қаңырап бос қалғаныма. Естуімше, сұлтаннан бір ұл қалған көрінеді. Бұл әңгімені тісіңнен шығарушы болма. Өлгенім тіріліп, өшкенім жаңғандай бір үмітпен алып ұшып келген шығым. Сұлтанымнан осы қалада бала қалған көрінеді. Бәлкім әлім ашып болып жүрмесін. Іздеп жүрген кісіңіз мен емеспін. Клеобарағын еркектен бала көтер. Есауысты деймісің? Құдай басқа салғасын қайтейін.